Nilip constituency arat mate Koilamati arat atum BJP asorkar vanglo pu pen isi thedung kachelarpon angthek thekponlonglo, lake Koilamati Medical Sub Center pen non upgrade thusi nonke 10 bedded hospital ahem kekimpon asai angdeng dengponlo. Labangso asai ahem kedeng pen Koilamati arat atum ning karong pusi nelitum apherangke Philip Tisso pen birta nanglo. Do-an aphan akero pilo, nangtum ladak Koilamati along la mini sub center upgradation along nangtum kevang pen nangkelang apot laso aputhak tame nangtum akero pilo, lasi non ning arongpiklo, labangso sub center dak ilitum along kim rangponbomlo, lasi kekim kerangpon anta mesen pensi non klemponbomlang, lasi labangso along neli tame penang an ke kacherapdunlo, nane sangti kedorde, nane pine akenangsot labour pine kenangsot an abangke neli ta cherapdunbomlo. Lasi ladak Koilamati laso sub center, mini sub center along jitu committee do, committee atum pen pensi nelitum lang rapet pensi labangso akam peklemponbomlo. Lasi non mat ke tangtelang setame labangso ahem patangpon aphrangpo pusi thikadar ahin aphanta ningjeponlo. Laso ahem kim nang pu komat abangsi mane nangkepiponlo laso ahem? Labangso scheme lake central government pensi ilitum aphan nangpilo, lasi ladak komat duta chinine setame ilitum aphan ma central government pen aphrang ma provision dokok athe ladak Koilamati area thetan. Be ajoksi labangso a provision dolo, amatsi ilitum a central government pen ilitum aphan pilo. Non labangso ahem kimbom ko-an angdenglo non klembom? Non plinth level ansi klembomlang, la non longle thokbomlo, la longle thok la penap penap dik long tangdetlo, ante mistri atum vangpo, la it amatsi dam-etlo mistri atum abang, la vangdetlo tangte latum la angsong klemponpo, nujok pini parjapponpo. La tangdet te facility mukha abangke 24 ghonta ta doctor, nurse ke dak available pu do? Ladak ilitum aphan la thikadar pamu heta ilitum aphan thanlo, lasi labangso ahem along doctor 24 hours dopo, 24 into 7 dopo, ladak doctor bangphli ba bangpho ba dopo, lagote nurse bangphli bangpho ba dopo. Lasi ladak ilitum aphan oxygen kepiji adim ta dolo, lapen la ICU room kadokave ta non klemponbom. Sub center upgradation to primary health center. এইটো আমাৰ চেণ্ট্ৰেলৰ স্কিম হয়, আপোনাৰ national health মিছনে এইটো তত্বাৱধান কৰি আছে। এই তত্বাৱধানত আছে আৰু এবছৰ টাইম আছে, এবছৰৰ ভিতৰত আমি কমপ্লিট কৰিবলৈ পূৰা চেষ্টা কৰি আছোঁ। বতৰ বিঘিনি অলপমান সমস্যা হৈছে, তবুতো আমি সময়ত উলিয়াই দিম বুলি আশাবাদী। আৰু কাম বহুত সোনকালে কৰিম আৰু বহুত ভালকে কৰি যাম আমি। কেতিয়াৰ পৰা আৰম্ভ হৈছে? এইটো আমাৰ আৰম্ভ কৰা আজি একমাহ হৈছে। একমাহত আমাৰ foundation level complete হৈছে। আৰু আনাডাৰ 11 মাহৰ ভিতৰত আমি কামটো সম্পূৰ্ণ কৰিম বুলি আশাবাদী। কেইটা বিল্ডিং আছে? ইয়াতে এটা আপোনাৰ ছেমি ICU আছে, এটা আপোনাৰ OT আছে। তাৰপিছত মেইন PHC বিল্ডিংটো আছে, ইয়াত 20 বেড থাকিব। প্লাছ আপোনাৰ এটা ডক্টৰ কোৱাৰ্টাৰ আহিছে, দুটা নাৰ্ছ কোৱাৰ্টাৰ আছে। টোটেল আপোনাৰ চাৰিটা বিল্ডিং, প্লাছ আপোনাৰ ICUটো ধৰিলে পাঁচটা বিল্ডিং হয়। স্কিম নামটো কি আছিল? এই upgradation of sub center to primary health center at Koilamati under Chokihola BPHC. এইটো কাউন্সিল নহয়? কাউন্সিলৰ কাম নহয় এইটো। আপুনি কি মিস্ত্ৰী নে? নহয়, নহয়, মই ঠিকাদাৰ। ঠিকাদাৰ, অ। মই ঠিকাদাৰ, মোৰ নামতে কামটো এলট এইটো হৈছে। Scheme total amount কিমান আছিলে? এইটো 137। 137। কেইবছৰৰ পৰা কমপ্লিট কৰিব পাৰিব? এইটো আমি আৰু 11 মাহ আমাৰ টাৰ্গেট আছে, তাৰ আগতে আমি দিবলৈ চেষ্টা কৰিম। আমি যিমান পাৰোঁ 6-7 মাহৰ ভিতৰত শেষ কৰিবলৈ চেষ্টা কৰিম। বাকী আছে কাম ভালে হৈছে, আপোনালোকে নিজে দেখিছে, চব বস্তু ভালেই লগাইছোঁ আমি। ইয়াত কোনো পিনৰ পৰা অসুবিধা হোৱাকৈ কাম কৰা নাই। একো অসুবিধাটো নাই? অসুবিধা আমাৰ ইয়াত একো আমি পোৱা নাই। অলপ বতৰ বিঘিনিতো আৰু পাহাৰীয়া এৰিয়া থাকিবই আৰু, সেইখিনিত আমি কম্প্ৰমাইজ কৰি সোনকালে কামটো উলিয়াই নিবলৈ চেষ্টা কৰিম। আপোনাৰ সম্পূৰ্ণ নাম জনাব? মোৰ নাম পাৰ্থ প্ৰতিম ফুকন। ইয়াত কাম কৰা কেইজন থাকে? ইয়াত আমাৰ প্ৰায় 20জন লেবাৰ মিস্ত্ৰী থাকে। যিহেতু আজি ঈদৰ বতৰ, মানুহখিনি ঘৰলৈ গৈছে, দুই চাৰিজন মানুহে কাম কৰি আছে। এতিয়া বাকী আপোনাৰ আমি আৰু 11 মাহৰ ভিতৰত সম্পূৰ্ণ কৰিবলৈ চেষ্টা কৰি আছোঁ, হৈ যাব। আৰু এইটো একমাহ ভিতৰতে কোনোবা দিগদাৰ কৰি আছে নেকি তেনেকে? নাই, নাই, আমাক কোনো দিগদাৰী কৰা নাই, চবেই সহায় কৰিছে, ওচৰৰ মানুহে সহায় কৰিছে। আমাৰ ইয়াত লোকেল গাঁওবুঢ়া আছে, তেখেতে তত্বাৱধায়ক হিচাপে কাম কৰিছে। তেওঁ সদায় আহে, আমাৰ লগত থাকে, কিবা বস্তু অসুবিধা হ'লে, কিবা বস্তু নাপালে তেওঁৱে যোগাৰ কৰি দিয়ে, যিহেতু ওচৰত দোকান পোহাৰ নাই। তেখেতে বহুত সহায় কৰিছে, প্লাছ আমাৰ হস্পিটেলৰ কৰ্তৃপক্ষইও বহুত সহায় কৰিছে, আমাক ওচৰৰ গাঁৱৰ মানুহখিনিয়ে সহায় কৰিছে। মেইনলি আমাক গাঁওবুঢ়া ইয়াত এনি টাইম আমাক সহায় কৰিছে, এনি টাইম তেওঁ থাকে, তেখেতে আমাৰ লগত সহযোগ কৰিছে, বস্তু বাহানি অনাৰ পৰা, লোকেল মানুহ চানুহ গোটাই দিয়াৰ পৰা দুই চাৰিজন মানুহ চব তেখেতে আমাক সহায় কৰিছে। ধন্যবাদ। Karbi Anglong sitame atok ano chingthur nangji pu pen patumi Langpher constituency angkang local MAC Ramsing Timung patirpi ponsi Longpho adim along kesom pon. Labangso along kesom pon lake Jilangso, Klordung, Mekpi Athoi, Eragaon lapen Teteliguri school hem kimi kekimji aphan along kesom pon. Keduk kelak arat mate rong along atok ano sitame kejun alang mesen nangji pu pen sorkar pen pathik ponlo. Bonsitame Nilip MAC constituency kaparlo Nilip block asai hem pen kachekoinot Rongkhelan lapen Dokhora Hidi along JJM mate Jal Jeevan Mission pen kepathik pon alang atengki langpipe aphrangsi kaheno lap aputhak Nilip KSA head branch amaiphu Numarson Engleng lapen arisangho atum non amat nangkaselam pameji aphan kachiningri pon pusi nelitum apherangke Philip Tisso pen birta nanglo. Te labangso JJM scheme pen ke komantu pen labangso sai kedeng pon ke? Labangso asai kedeng pon ningkan isi abang kechok ponlo lapen isi abang chiklo jon throk lasonsi asai abang Nukul Saha abang longphli an keklem do. Lasi dak ladak Teron, Lokhon Teron arong along keklem abang lahenlo, ningkan isi keplenglo, sitame ladak kechengsi ahut abang ke alang longlo. Laso ahut sitame filter kuri re alangsi direct la PHE a-pipe along pong long connect dunsi laso alang longsi alang nangpalinlo. Nithom niphli an kadokave rong throksi an arat atum labangso alang jun longlo. Sitame ako nithom niphli pen ako bon thuche. Lason dokoklo. Lasi alang abang ke, non abang ke PHE alang ta long ponpedetlo. Lapen JJM scheme pen alang apot abang ta non abang long ponpedetlo. Ini ke la PHE pen la JJM scheme pen la combine po yat mana? Labang ke dak laso PHE atum pen koson pen tong kachingki lone labang ke nelitum sitame kosonlo, puthekthedetlo. Sitame alang abang kadokave situ atum tame long pon la kosonte labangso nelitum abang ke. Labangso non kipi bom la JJM scheme pen don ko-an a population bang doji la lang jun long? Don mane lahenlo, rong throksi nerkep pulo tangte dopiklo. Lasi don throksi, rong throksi nerkep ke labangso alangsi kejunlo. Komantu pen labangso alang kipi ahok kave ke? Labang ke non chiklo jon pho throk lason arui si labangso alang longlo. Ako non abang ke long thuthedetlo. Long thuthedetlo. Ni media korte atum aphan akero pilo. Pini lapuson apor ahut ladak nangpele thulong apor apor. Lasi pini Karbi Lo Charli Asong pen JJM scheme dak Chokihola Nilip along lapuson asai ke-oi ketheklong pensi pini Karbi Lo Charli Asong Nilip aro atum pen vangthesi pini media korte atum pen labangso akeheno asai ke-oi alamthe aputhak pini nelitum ahin pen kaningje ponji lahenlo. Mukul Saha ladak nelitum adim along longphli an JJM a-scheme keklem kepatang ponpe do. Lasi pini nelitum akenangji lahenlo, non chiklo jon throk mate ningkan isi kechok anta labangso a-scheme keklem kepatangte pen apot lang kedure lang kelongle apotsi nelitum pu ingtung. Pini penap angbong labangso alang nangpetang mate nangpelong pivek nangji pusi nelitum ahin pen kachiningri pon. Dak itum along local MAC Pobitro Rongpi sitame labangso alang along kepalong thuji aphan ke adim along pen vangsi methang laso kapachok mate kelong thuji aphan nangchelangdun nangji pu pensi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen sitame nelitum demand lo. Lasi laso alang abang ako puthot nelitum longthu nangpo pu pensi nelitum kehanglo. Lapen ako jongsi longledet pulote pini Karbi Lo Charli Asong Nilip aro pen nelitum akechesong abang dengpon nangkokpo. Karbi Anglong atok ano chingthur-olo pu Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang amei tin along sitame ningjepon pamvangbomlo. Bonsitame Langpher constituency angkang Mojahar Bosti along nonputa tovar kemesen ave ajok rong arat atum kesung keboi alam rong arat atum pen nangchethandun. Rong arat atum pen nangkachethandun ateng ke barlalo pulo tangte school kedun osomar atum sitame school kedun kevang kasiksak dopik lapen rong LP school humni do. Labangso LP school along thanbang atum sitame barlalo pulote kevangji aphan siksakpik lapen alanglitum kevangve sitame dolo. Lason pulote nelitum arong kachingthurji aphan sungpikji pusi haladak kedo arat atum pen nangningjidun lapen prapjin pen labangso tovar nangselamponpe pulo tangte kevangjilang MAC election along nelitum vote jokdunde pusi rong arat atum pen nangthan nangpachinidun. ইয়াত থকা আজিলৈকে খালি মাটি তোলাৰ পিছতে হাবি চাবি একো দিয়া নাই। MAC ছাৰক বা কেইবাৰ কৈছোঁ, হৈ যাব, হৈ যাব, এইটো বছৰ আছে, এইটো ইলেকশ্যন আগতে হৈ যাব, হৈ যাব, আজিলৈকে নাই। আমি নিজে প্ৰত্যেক বছৰ চাৰি পাঁচ ডম্পত ৰাবিছ পেলাওঁ। লেকিন গভৰ্ণমেণ্টে আজিলৈকে এই ৰাস্তা ঘাটে একো সুবিধা দিয়া নাই। তো এতিয়া কি ক'ব বিচাৰে ৰাস্তা আপোনালোকে? ঘাটে স্কুল মাষ্টৰ কেইটা স্কুলত গ'লে বাইক আহি পিনি থৈ পিনিহে 2 কিলোমিটাৰ স্কুলত যায়, ল'ৰা ছোৱালী যাব নোৱাৰে। কেতিয়াবা গ'লে পৰি যায়, ৰাস্তাতে পৰি যায়, আকৌ ল'ৰা ছোৱালী উভতি ঘৰত যায়। मझवार बस्ती से बोलते हैं, हम लोग का रास्ता खनने के लिए बहुत दिकदार होता है। जाने आने में लड़का लोग बहुत परेशानी होता है। तो अब आपका समस्या आप किससे, मतलब, बोलना चाहोगे? हमारा यही बोलता है कि हमारा रास्ता बनने चाहिए, वो लड़का लोग के अच्छा सुविधा। বহুত বেয়া, অহা যোৱাটো বহুত অসুবিধা হয়। ল'ৰাকেইটা স্কুলত গ'লে পৰি যায়, আকৌ স্কুল নাযায়, উভতি আহে। MAC sir কেইবাৰ কৈছে, এইটো কমপ্লিট হৈ যাব, এইটো পকা বনাই দিম, লেকিন এতিয়ালৈকে বনা নাই। কোনে পকা বনাই দিম কৈছে? MAC ছাৰে আহে আৰু কয় যে আমি ইলেকশ্যনৰ আগতে আৰু বনাই দিম, এতিয়ালৈকে বনোৱাই নাই। আমি চৰকাৰৰ পৰা নিবেদন কৰিছোঁ যে এইটো বনাই দিলে আমাক অলপ অসুবিধা হয়, নহ'ব অহা যোৱা কৰিলে। আৰু বৰষুণ পৰিলে যাবৰ কাৰণে ইমান গাঁত আছে ৰাস্তাত। অহা যোৱাটো অসুবিধা হয়। এইটো আপুনি চাই লওক কিমান গাঁত আছে। প্ৰায়তো গোটেই গাঁৱৰ ৰাস্তা কমপ্লিট হৈ গ'ল আৰু আমাৰ গাঁৱৰ এইটো বাকীও বাকী আছে। আমাকো এইটো ৰাস্তা হ'ব লাগে। আৰু যিয়ে আমাক সুবিধা দিব, সেইটো আমি তাকে আমি ছাপোৰ্ট কৰিম। আৰু আমাৰ এইটো ৰাস্তা কমচে কম 3 কিলোমিটাৰ পৰা আপ হ'ব, এইটো এতিয়া ইমান বেয়া আছে। আপোনালোকে